Aujourd'hui, et surtout dans cette vidéo globale, je vais vous parler d'un truc qui m'arrive très souvent, c'est être tout d'un coup très démotivée par le travail. Et ça se voit visuellement dans mon appartement, dans mon travail, dans mes gestions de réponse aux mails, etc. C'est toutes les 2-3 semaines, une fois que j'ai enchaîné des grosses périodes de taf, que j'ai des moments de redescente entre guillemets. Et là on est dedans et je sais que à chaque fois en fait je mets en place les mêmes choses pour me remotiver. Du coup je vais vous amener dans comment je réussis à me remotiver quand je suis dans un moment où j'ai plus trop de motivation, j'ai quand même pas mal la flemme et j'ai juste envie de me mettre en boule devant une série pendant 4 jours complets. Voilà. D'ailleurs, Emma Matelas est partenaire de cette vidéo. Pour ne rien vous cacher, ça tombait plutôt à pic parce que je voulais changer d'oreiller particulièrement. Je trouvais que les miens étaient très bien, sauf que le problème c'est qu'il me faut 3 oreillers différents pour que je sois suffisamment bien mise, que ma tête soit à la bonne hauteur, mes épaules, etc. Parce que je dors ou sur le ventre ou sur le côté et je dors pas dans des très bonnes positions. Du coup c'était un peu la galère, sachant que j'ai souvent une deuxième personne qui est avec moi. Enfin voilà, il y avait des nouvelles habitudes à prendre et je m'étais dit il faudrait que je me rachète des oreillers parce que voilà, ça va pas, c'est chiant. Et je suis passée du coup à des oreillers à mémoire de forme, à savoir qu'avant j'ai toujours eu des oreillers qui étaient tout gonflants, enfin les oreillers traditionnels, et je savais pas trop à quoi m'attendre et j'ai été assez surprise parce que au début j'ai pas été forcément hyper charmée. Je me suis dit boule, ça m'a l'air un peu trop fin, trop ferme, je sais pas quoi, enfin j'avais des énormes oreillers qui étaient très mousseux on va dire, et pour être complètement honnête maintenant j'adore. Sur le coup ça m'a mis un petit temps d'adaptation parce que c'était pas du tout ma routine habituelle de dormir sur des oreillers comme ça, mais je ressens un vrai comment dire, bien-être au niveau de comment je me place quand je dors, parce que le souci que j'avais c'est que mes oreillers ils étaient tellement épais que ma tête elle était toujours trop remontée, que là déjà ça s'incline nickel, et surtout le fait que ce soit à mémoire de forme, ma tête elle est répartie correctement sur tout l'oreiller, donc j'ai vraiment l'impression d'avoir un support pour ma tête et que ça relâche au niveau de toutes les parties là. Voilà, c'est un retour qui est vraiment honnête pour le coup. Enfin je sais que c'est une collaboration rémunérée et que c'est compliqué de savoir si la personne le pense vraiment, mais j'ai vraiment énormément apprécié les oreillers, que ce soit moi ou mon chéri. On a mis tous les deux quelques jours à vraiment sentir le truc, mais comme quand j'avais changé de matière pour mon linge de lit, pareil ça a mis du temps et maintenant je me verrai pas dormir dans d'autres matières. Et sinon j'ai également une couette et pareil j'en suis très contente, elle est plus fine que mon ancienne, donc ça c'est parfait parce que je vous rappelle que j'habite en studio et qu'en studio l'été on meurt de chaud. J'y dors très bien, elle est beaucoup plus fine et très respirante. Franchement carton plein pour Emma Matelas, je ne m'attendais pas à autant de qualité. À savoir également que j'ai le code DELAY qui vous rajoutera des réductions, donc si vous cherchez à changer d'oreiller ou de couette, je vous recommande sincèrement les 2 oreillers à mémoire de forme et la couette que j'ai eue.
Bon, maintenant on va mettre un petit peu d'ordre visuel sur ma tête, ça va faire du bien. C'est parti! Hey. Alors du coup, étape numéro 2, là je vais faire une sorte de liste de ce qui me stresse niveau boulot. Est-ce que c'est des missions que je peux faire cette semaine, en combien de temps ça se traite? Et si c'est des choses qui prennent moins de 20-30 minutes à faire, je pense que je vais les faire maintenant, au maximum 3 choses différentes. Bon, du coup, ça y est, j'ai fait mes 3 tâches. Donc je suis contente parce que en vrai, des fois, c'est des micro-tâches comme ça où en fait, t'oses pas t'y mettre parce que t'as l'impression que ça va débouler sur plein de trucs. Et le fait de te dire, genre, je fais uniquement ça aujourd'hui. Bon, pour le coup, c'était dimanche. On aurait tellement dit, ça serait passé un peu autrement. Mais le fait, voilà, de me libérer de ces 3 tâches en question, ça me rassure vachement et ça me permet d'aborder la semaine un peu plus sereinement avec un appart qui est déjà rangé, donc dans un environnement un peu plus sain. Bon, on est le lendemain et je crois que je suis toujours pas remotivée de ouf, mais en même temps, j'ai pas promis une remotivation en 3 heures. Ce n'est pas aussi simple et s'il y avait une recette magique, je pense qu'on la connaîtrait tous. C'est vrai que là ce matin j'avais en objectif de me lever 45 minutes avant mon réveil, avant l'heure où je me réveille, parce que je me réveille assez tard ces derniers jours. J'aimerais arrêter ça et je me suis dit 45 minutes avant mon réveil c'est bien. Au moins, enfin j'ai l'impression de me réveiller un peu plus tôt et en même temps ça me fait pas rêver à 7 h du mat. Sauf que j'ai pas réussi à sortir de mon rêve, du coup ben... on va essayer une autre manière de bien se motiver. Je sais que je vais bosser aujourd'hui, enfin ouais, je vais passer sûrement toute l'après-midi sur mon ordi. Mais bon, la motivation elle est quand même pas là. Et c'est pas très agréable de bosser sans être motivé. Donc je vais voir comment je vais réussir à me motiver avec vous aujourd'hui. Mais pour être honnête, je m'attendais pas forcément à faire une vidéo aussi véridique sur la non-motivation. Me voilà propre et douchée et préparée. Là je vais faire une sorte de plan de repas pour une petite semaine. Du coup faire les courses en fonction. J'ai fait mon plan de la semaine on va dire jusqu'à jeudi. Et là j'ai ma liste de courses à peu près. Et bah ça devrait le faire. Bon, j'ai fait un sacré plein de courses là je crois. Du coup j'ai pris du pain de mie, des tomates, des cotons démaquillants, de l'adoucissant, des tagliatelles fraîches, du persil, du basilic, ail, oignon, des pignons, le coco, crème de coco, des émincés de poulet, de la burrata, du chèvre frais, du thon, de la crème fraîche, du poivre, du saumon, du parmesan. J'ai pris du sirop de grenadine aussi. Et ensuite, ras de dingue, que des légumes frais et des fruits frais.
Oui, toi? Ouais, oui. Bah oui, il pleut pas, on sait pas. Que c'est du pic toujours mes crayons. C'est bon. 9, 10, 11, 12. Scrabble. Super. Là je suis sur l'île et je vais bosser toute l'après-midi et la soirée, et histoire de me faire un peu du bien avant, je vais me balader 20-30 minutes dans l'île, prendre un café, marcher, faire un tour quoi. Je vais prendre mes AirPods et un paquet de cigarettes et on y va quoi, c'est tout. Il n'y a pas trop de but à la balade, c'est plus de sortir, de souffler avant la grande vague on va dire. Enfin ce qui est triste dans cette vidéo c'est que je l'ai commencé il y a longtemps et que j'ai pas l'impression que les contenus soient, comment dire, faux ou joués. C'est juste un gros moment de, pas de non déter parce que je bosse beaucoup, mais juste je me sens pas forcément très bien à côté et du coup je trouve que ça a du sens de la faire continuer quoi. Merci. Au revoir. Merci, au revoir. Je suis en train d'écouter un podcast là. C'était hyper intéressant, je vous mettrai le lien en bio si jamais ça vous intéresse. J'ai kiffé, c'était le premier podcast que j'écoutais parce que c'était mon ancienne manager qui gérait le truc et c'était super.